Enot sa Bareta, Enot sa Gamos. Ang DCGB aktibong miyembro tabi iyan ka na KBP ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, Philippine Standard Time hali sa Pag-asa, 1 minuto, lapwas alas 5 ang hapon. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa indung tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kang Newsbase asin kan Mega Force Patrol. Ini po ang DCGB mga bareta ngunyan para sa aga. Bareta sa lado nasyonal, internasyonal asin iba pa. At naman po sa lado lokal. Enot indong madadangog digdi sa DCGB mga bareta ngunyan para sa aga. GB garantisadong bareta. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, siniguro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Kongreso na ilalatag kan ehekutibo ang rewritten budget kan DPWH para sa taon 2026. Sigun kay Presidente Marcos, bako ini dahil sa pressure hali sa Kongreso na ibueltaan bilog na National Expenditure Program para sa masunod na taon, kundi parte ka na kusang inisyatibo kan ehekatibo da idigdi ang pigaapod na return to sender scenario sa 2026 NEP imbes na rerepasohon kan administrasyon ang DPWH budget, lilinigon ang anuman na nahiling na insertions asin tulos na isusumiter sa Kamara bilang mas maray asin mas malino na bersyon kan budget. Enot ang ipinagmando kan Presidente sa DPWH sa paagi ni Secretary Vince Dizon asin DBM Secretary Amina Pangandaman ang pagrepaso sa 880 bilyones de pesos na propestong pondo kan ahensya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Dagdagan tan detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si kumpadreng Al Armario Pading Al. Maray na hapon, please go ahead. Satisfied naman ang mga paratyenda digdi sa Barangay Taysan na ilinipat hali sa Saudan, pasiring sa temporaryo nindang pwesto digdi sa may tuong parte, sa may kanto pasiring sa Sitio Burabod, asin pasiring sa may Umapon area sa crossing gani. Ini ang resulta pagkatapos na papatrabaho ng onyan para sa pag-improve na sa Udan kan Taysan sa espersos na ipiga taong pabor kan Ako Bicol na matawanan ini na budget sa onyan ang mga paratyenda para mentras na ilinipat na sa indang pwesto asin tasang onyan paluay-luay naman na nasasanay natutuod ang mga customer asin naging pabor naman lugod sa ina dahil ang takadaglang kan mga nagpapauruli na arog kaning oras nagiging na maray na sendang pwesto. Bagay na pinagpapasalamat maninda sa Barangay Council kan Taysan para sa siring na disposisyon asin na asigurasyon na sinda may babalik manggaray sa dating pwesto oras na mamana na pag-renovate na sa Udan kan Barangay Taysan. Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al. Diretso kan detalye sa bareta, lado nasyonal, tinauan doon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang padagos na pag-uswag kan trade relations kan Pilipinas asin kang nasyon na Cambodia.
Ina ni pinahayag kan presidente sa hampang kan mga business leaders sa ginibong CEO B2B Networking Roundtable sa Phnom Penh. Inibilang parte kan tulong aldaw na state visit kan presidente sa Cambodia. Sinabi pa kan presidente na saro ining magayo na development lalo na ta prioridad kan nasyon ang pagkaparambong kan ekonomiya asin makusog na koordinasyon sa ibang nasyones. Sa iba pang bareta, sinupla ni Pasig City Mayor Vico Soto ang nagkaperang mga pahayag kan mag-agum na Sara asin Pacifico Dizkaya sa ginibong investigasyon kan Senate Blue Ribbon Committee sa Senado. Sigun kay Alkalde Soto, napatunayan na dakol na inconsistency sa testimonyas kan mag-agum siring kan delensya sa indang mga nakukuang proyekto asin ang numero kan mga lunadan kaini. Enot nang inako kan mag-agum na diskaya na magkasiblag na pahayag na sa vlog kan nagkaperang media personalities na uminabot sa 11 digits ang dirensya kaini dahilan kan nakakuha kaini ni mga dahilan kan nakukuha kaini sa mga proyekto hale sa DPWH mantang magkaiba man ang bilang kan mga lunadan na naunambitan kan mag-agum na igwa ang pamilya ninda. Katakod kay ni pinag-inkaminar kan alkalde ang publiko na mag-ingat sa testimonya kan mga diskaya dahil saro siya mismo na nabiktima asin napatunayan na ang pag-utikan mga ini. Dainin anuman na intensyon kundi libungon ang publiko sa pagpapaluwas nin mga pangaran maski dae pa nin matibay na pruwebas. Inagyat ni Senador Jinggoy Estrada na pareho sindang mapairarom ni dating Bulacan First District Assistant Engineer Bryce Hernandez sa lie detector test matapos kaining maunambitan ng senador na involved sa korupsyon sa flood control projects. Anagyat ni Estrada matapos ipahayag ni Hernandez sa pagdagod kan kamera na nagbaba ang senador nin 355 milyones de pesos ngunya na taon 2025 sa nagkaperang proyekto sa Bulacan. Pinahimutikan ni Estrada na nagresbisya nin kickback hali sa mga flood control projects asin tinawan doon kaini na madaling magtaram asin handa siyang patunayan na puro kautikan ang mga akusasyon laban sa iya. Ipighayag kan sarong kontratista na nagdadarasya nin kwarta na nakabugtak sa mga kahon sa sarong opisina kan DPWH kung sain sarong aldaw nakapagdarasya nin maabot sa 245 milyones de pesos. Ini ang pahayag ni Sally Santos kan Sims Construction Trading Corporation sa pagpapadagos kan pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee kan Lunes na pinamamayuhan ni Senador Rodante Marcoleta. Sa pagdadangog, pighapot ni Senador Jinggoy Estrada si Santos kung may kinaaraman sa pighatod ning kwarta sa DPWH na nagkakantidad nin 245 milyones de pesos. Sinabi man ni Santos na kung minsan nakakapagdara siya nin 245 milyones asin pigbabanga sana dahil daipode na bultuhan ang pagdara. Poon kan taon 2022, sinabi ni Santos na posibleng mag-abot sa 1 bilyon de pesos ang kabilugan na naihatod niyang kwarta sa DPWH. Dagdag pa ni Santos, pigdadara niya ang kwarta sa opisina ni dating Bulacan First District Assistant Engineer Bryce Erickson Hernandez. Mientras tanto, pinagnigaran man ni Alcantara ang pahayag kan dati niyang tauhan. Ipinahiling asin ipinapaliwanag ni Oriental Mindoro Governor Hermelito Bons Dolor sa media ang mga dokumentos na makakapagpatunay sa mga anomalya sa mga ginibong flood control projects sa iyang lugar. Ini kasabay man kan ginibong pagbisita ni DPWH Secretary Vince Dizon sa Road Megadike Project na makukuha sa Tubig River sa Barangay Tagumpay, Oriental Mindoro na pinagmamanihar kan St. Timothy Construction Corporation na pagsadiri kan Familia Dizkaya.
Pigaadalan na ngunyan kan Pasig City Police ang pagsangat nin reklamo asin kaso laban sa mga progresibong grupong nagkaigwaning hero protesta sa St. Gerard Construction Compound na pagsadirikan mga disgaya dahilan sa kawaran ni nagakanigong permiso. Kasunod ini kan agresibong panggagapo nin mga dugi asin pag-vandalize kan mga realistas sa gate asin lanob kan nasabing edifisyo. Sigun kay Pasig City Police Chief Police Colonel Hendrix Mangandal o kay Magaldan dahilan sa kawaраning permiso na anahiling na sarong pagbayular ini sa Public Assembly Act of 1985. Masihigpitan man kang pulisya ang sa indang maximum tolerance bilang parte kan sa indang mandato na respetuhon ang diretsos kan mga grupo dahilan sa indang mga agrangay sa laog kan demokratikong nasyon. Sa katakod pang bareta, naka-heightened alert ang National Capital Region Police Office o NCRPO para sa mga piglalauman na hero protesta ngunya na Domingo kasunod kang padagos na pag-urolay sa Kongreso sa mga maanomalyang flood control projects sa Pilipinas. Pinagkonfirmar man kan NCRPO spokesperson Police Major Hazel Asilo na apat pa ang sa indang pigmomonitor na mga programa na ipapautob kan nagkaperang parte kan Manila asin sa EDSA. Pigsiguro man ni Asilo na maging handaan sa indang mga tropa para sa programang ini para sa mga programang ini tanganing masyerto na magiging matuninong ligtas asin dai makakaulang sa publiko asin sa trapiko ang mga protestang gigibuhon kan mga progresibong grupo sa mga masunod na aldaw. Padagos man na ipigpapautob kan ahensya maximum tolerance maski daing permit ang nagkaperang grupo na magkaigwa kan sa indang protesta. Bilang respeto kan mga kapulisan sa diretsos kan publiko na makapagpadarakan sa indang mga opinyon asin mga maot sabihon sa gobyerno. Tatanawanan man ang mga realistas nin sarong oras para matapos an sa indang pagtiripon. Inimbitaran kan House Infrastructure Committee on Infracom sina dating Finance Committee Chairperson Grace Poe asin ako Bicol Party List Representative asin dating House Appropriations Panel Chairperson Zaldico asin dating Department of Public Works and Highways Official Roberto Bernardo para sa paghampang sa investigasyon kan flood control projects partikular na sa budget insertions. Ang imbitasyon sa dati asin mga kongresistas kasunod kan pag-aprobar kan House panel sa mosyon ni Caloocan Representative Edgar Erize kung sa ini pinahayag niya na dapat na magpaliwanag ang mga ini kunata nagkaigo ng insertions o isiningit na fundo sa budget item ka national budget bagpoon taon 2023, 2024 asin 2025 na kung saan sigun kay Erize nagkakantidad ini poko mas o menos sarong trilyones de pesos. Enot ng pinagkonfirmar ni House Infracom Chairperson Terry Ridon o kay Representative Terry Ridon na inimbitaran si Ko para magampang sa flood control probe matapos mapag-araman na isiningit ang 96 milyones de pesos ghost infrastructure project sa Plaridel, Bulacan. Sigun sa kongresista, ang proyekto wara sa National Expenditure Program o sa mismong General Appropriations Bill na inaprobaran kan Kamara de Representantes. Sa iba pang bareta, posibleng nasa 8 sagkod 10 mga senadores ang mabilog sa minoriya sa Senado matapos na magtukaw asin makapanumpa bilang bagong Senate President si Senador Tito Soto III. Sigun kay Senador Alan Peter Cayetano, ang mabilog sa oposisyon sa Senado iyo ang mga senadores na dai nagpirma bilang suporta kay Soto asin man tinido kay Senador Chis Escudero. Dai man direktang masabi ni Cayetano kung sisay ang mga senadores na magiging miyembros kan minoriya dahil may posibilidad pa na sumurog ang iba sa mayoriya. Nakakasiguro man ang kongresistas na Sinda Escudero asin Senador Joel Villanueva na napatalsik bilang majority leader, iyon makakasabay ninda sa minority bloc. Mabuelta ang detalyas kan mga bareta pakalis ka nagkaperang pagirumdom. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Baretang Agraryo. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Diretso kan detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, ipinagrekomendar ni House Committee on Appropriations Committee Chair Representative Micaela Swansing sa opisina kan Ombudsman na palawigon pa ang Ombudsman Assistance Centers o OACs. Tanganing masakop ang mga reklamo pag-abot sa controversial na flood control projects. Sa deliberasyon kan propestong fundo kan opisina kan Ombudsman, ipinahayag ni Overall Deputy Ombudsman Officer in Charge Jose Balmeo Jr. na plano nindang magbugtak nin abogado sa assistance centers para magtaon nin legal na abiso sa mga posibleng masaangat nin reklamo. Sangunyan ang mandato kan OACs nakasentro sa pag-streamline kan mga serbisyos para sa walk-in clients, siring man kan paglatag ning reklamo, pagsusumitir ning statements of assets, liabilities and net worth o SALN, asin pagproseso kan clearances kan ombudsman. Inako naman ni Balmeo na dainin abogado na nakadesignar sa assistance centers. Afuera kaini hinapot ni Representante Swansing kung nakasabay sa 2026 proposed budget kan opisina kan ombudsman ang dagdag na manpower and resources, asin ipinahayag ang kritikal na papel kan ombudsman para sa posibleng paghatol sa mga kasong ipiglatag sa anomalya sa flood control projects. Afera sa OAC sinapot kan committee chair ang kaipuhan sa pundo para sa flood control panel. Pinag-inkaminar kan Departamento kan Informasyon, Komunikasyon asin Teknolohiya ang publiko na i-report sa Action 1326 ang anuman na reklamo kontra sa mga social media asin online selling platforms. Sigun kay DICT Secretary Henry Aguda, ini kasunod kan pagpapakusog sa zero tolerance policy kontra online harms, siring kan fake news, online scams asin deep fakes. Sangunyan mahigpit na pigbabantayan kan DICT ang pagpabakal sa mga illegal na produkto online.
Kasabay na digdian paglakop kan mga peking informasyones. Katakod kay ni, piging kaminar kan opisyal ang publiko naman tiniron ang pag-iiling o pagiging alerto o i-report sa DICT as in Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC an anuman na illegal na online activity o fake news. Ipinaglansar kan Department of Migrant Workers as in kan Overseas Workers Welfare Administration ang Kumusta Kabayan app. Pwede ining i-download kan mga overseas Filipino workers sa indang mga mobile phones para sa mas makaskas na pagresponde sa anuman na emerhensiya. Ang Kumusta Kabayan app sarong digital welfare monitoring system na may katuyuhan na siguruhon ang kaligtasan asin derechos kan mga OFW sa inman na parte kan kinaban. Kasabay sa mobile app ang kompletong hotline numbers kan DMW OWA na 1348 na pwedeng apudan kan mga OFWs anuman na oras. Sa pagikan app, ang mga OFWs mas madaling makakaapod sa DMW para sa anuman na tabang hali sa nasabing ahensya, harug kan DMW Action Fund, repatriation, legal, financial asin reintegration assistance. Ultimong detalyes kan Bareta, pigpaplanuhan ngunyan kang Pilipinas na makaabot ang produktong agrikultura sa Taiwan. Sigun sa Departamento de Agrikultura, ang lakdang na ini matapos maging matrayumfo ang pag-entra kang nasyon sa Taiwan Smart Agri Week 2025. Sa nasabing programa nahiling ang dilensya kaya nahihiling ang dilensya asin ang dakulang potensyal para madara sa Taiwan ang mga fishery asin agricultural products kan Pilipinas. Sinabi man ni DA Assistant Secretary Genevieve Villacaria Guevara na nasabing lakdang ang nag-uuyon sa pahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na mapauswag ang agrikultura sa paagi kan pag-ieksportar sa ibang nasyon. Sa pangarang kan news base sa pangenot ni News Director Mardela, Jen Matthew Baleran, kumpadreng Al Armario kan Mega Force Patrol, Tatenems Flora sa Master Control sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos marhay na hapon. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay, asindakol na rekomendasyon, may unokas na kalidad,